Los ntawm no kuv coj peb mus ua ib tug chaw noj nawb. Hnub no ces yog thwm hais ces kuv cov me nyuam kuj mus kawm ntawv tag lawm thiab. Thaum tag kis sawv ntxov tsis tau pom kev ces kuv kuj taws teeb mus rho ib qho dos. Los txog ces kuv kuj yuav coj mus hlais cov cag pov tseg thiab yuav coj mus ntxuav kom huv huv li no. Nej saib mas zoo nkauj tiag tiag li os thaum dawb paug li no na. Thaum muab tsoo tsoo li no tag lawm ces kuv kuj yuav coj los tsuav kom mos mos li no. Thaum kuv tsuav tsuav tag li no ces kuj tau kiag ib co mos mos zoo zoo nkauj li no lawm lauj. Thaum tsuav tag li no lawm ces kuv kuj yuav muab lub yias tso hauv qhov cub kom qhuav qhuav roj thiaj li tsis tag na. Thaum no ces kuv muab kiag cov dos rau hauv lawm ntag lauj. Thaum tso dos tag lawm ces kuv yuav nchos nchos ib qho xub li no rau kom thiaj li qab ntev thiab tseem yuav tsoo ib lub qe rau hauv thiab kom haj yam qab na. Yog nej leej twg nyiam noj dos li kuv thiab ces nej coj mus ua rau nej noj seb puas qab li kuv ua rau kuv noj na. Zaum no ces caw nej sawv daws nrog kuv noj ua ke na.